Arokobor ajak dangi maneni Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok külemi sentepa tekülem nung külemi shilem agia Tsüngrem mekülemtetaka, maneni asenok ajak pei pei kidang asenoki Tsüngrem külema arudagi, aser tang tashi Tsüngrem taochi asenok den aliba asoshi kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Ano maneni dang asen arokobortem dang tepelaba ka lemsatepner. Tanü tashi nung arokobor ajaki tershim balala agütsüba, temoatsü tenla, tepela tenla, aser yamaji teka tenla tashi bendena bener arua lemsatepba angudang, kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi ano nenok taküm aser kibong wadang ano talidang moajangma. Aser item rongsentem meshiteta, tenlatem meshiteta Tsüngrem nem tenüngsang aja ni asenok den sarasademer. Temoatsüba Kibuba taküm Tsüngrem, maneni dang onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Oba Tsüngrem, tanü ne chirtemi nai moatsüba nungi tershilem tenla balala, aser temoatsü tenla, takok tenla, anema aliba tenla, arishi moatsüba tenla, Oba Tsüngrem teka tenla, item ajak nai moatsüba nungi kaka züngdanga, ne chirtemi ne dangi tenla bener arudang, Oba Tsüngrem onoki iba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Maneni dang Kibuba Tsüngrem parnok taki neba nai ngua lirko. Anungji Tsüngrem nai talidang moajang mano. Aser item rongsen Yisu tenüng nung nai meshitetjang. Aser item rongsen ajanga, tenla ajanga, ne dang atemzüka aliba wadangtem jenti inyaktettsüsa Tsüngrem nai moajang ni ta Yisu tenüngsanga sarasademer saka Oba nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang nung senep longkümer, pa ajanga Tsüngrem tenüngsanga ken ka ajanga ayongzüktsü asoshi mapang lapoktsür. Teneni arem ka nung samar nemzü ali Yisu. Yipru mepong tsümok ola angashi. Teimla mekai shisa pulua alidang. Talangka nung besangwa tilangka ni angu. Iba tesangwa len jagi ni apusua aotsü lemtet. Lenmang memetetaka kü teimla kiyuja. Saka kodang ni pa tesangwaji tonga ni angu ki ka nung kangkidong ka liasü. metsü, ni metsübong. Pa sü agi ni alangzük nung ni pa meyong. Pa kü teyimla, ni samar alidang, pa kü taküm yipru nungi jenokdang, pai ni ajungketi, pai ni meyong, tangar dang nungi alia, pa tenüngsang ken nungji tenang ka manener. Pa tenüngsang ken nungji tenang ka manener. Ni tanü asenok den lemsatepnüba aser jembinüba Tsüngrem o, Philippi tapu 1 tekong 12 nungi 14 tashi. Philippi tapu 1 tekong 12 nungi 14 tashi, ni asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Ano atianutem, kü dangi kechi adok aji agi osang tajungji taliang ayimsünga aküm ta nenok nem metetdaktsüner. O bendangba ki ajak nung aser tangar tanüngba ajak dang kü talenba Khrista atema lir ta jungkai adok. Aser Kibuba nung atianu, ni alemba agi temulung olua küma, Tsüngrem o metsübui jembitsü kanga tali tasü ita akümer. Yangi tang azüngba lai nungji asenoki angateter aser angur, tenyar Pauli tamang tia ajuruba mapang ka. Pai kecha tai meinyak saka pa apu aser tepok dak jail nung ayu. Pa Supreme Court of Rome nung nokdaktsü ataba mapang. Pa asütsü asü, taküm lidaktsütsü, koba o bendang agütsütsü ta aliba mapang. Saka Pauli iba tia nung complain masü. Menemnem, Tsüngrem dang kechiba ni timtemdaktsür ta süngmanga masüngdang. Temulung janga mejaksa, Tsüngrem atakatem masü, Tsüngrem dang mepelaba mali. Taküm lidaktsütsü asü südaktsütsü ta tamang tia nung shisa pulu, tetsübu tarendak makai, Pauli meyiper osang tajung prok, Tsüngrem temeim lemsatep sayutsüngi. Pai pa Rom yimli tepok dak jail nung alir ta mebilem. Pai pa timtem aser lendongpang nung aliba nisung ta mebilem. Saka pai angatet, ni Yisu Khrista prisoner, Yisu Khristai apuba taküm. Pai sa Ephesia tapu 6 tekong 20 nung ashiba asenoki angutsü, ni merangsen tenyar, I am an ambassador in chains ta asenoki zülua aliba angutsü. Ashiba agi Rome guard sepaitem, shirnoki pa anogoshia, aser aonung shia pa teka nung chain inoktsürtem, aser pa anokertem dang osang tajung Tsüngrem temeim lemsatep. Pai koika temulung meyipdaktsü meshiteter, saka aika temulung meyip ta ashir. Yangi asenoki tayongzükba ka angazüker. Tamang tia tensa mapang agi asenok mokokdaktsütsüla. Osang tajung süshia, Tsüngrem temeim süshia, mapa tajung süshia, kecha agi metsükdaktsütsüla, menoktangdaktsütsüla, tamang tamang tia ta asüdang, asenok meimchiri aika dang ajangshir. Item rongnung kar, tang ama wara tamajung COVID-19 ya tia tensa tamajung tamang mapang. Aser iba mapang nung asenok ajak prongla temulung mangpanger, iba wara agi atong nungbo ta tetsübu agi sünger. Atong nungbo ano asü nungbo ta tetsübu agi sünger. Ano iba mapang nung timtem balala agi menepba, shisa pulu balala, shirang shiko balala agi atongdang, hospital-i aonung mesüra bangla hospital nung tanendak makaba, item tia balala asenoki ajangshir. Ano kasa iba COVID-19 ajanga mapa makai akümba asen lanurtem merijang aika chukula, mapa tila kabo inyaka liaba, aser iba jagi pei takümbo mesüteta aliba, tangbo mapa maka, kanga dang temulung nung shisa puluba, tsürabura shisa pulur, lanurtema shisa pulur ta asüba tia nung asenok aliba lir. COVID-19 nisa masü yonga, asenok meimchir ajaki ajangshiba menepba tamang tia tensa, aseni kanga dang meima aliba asen nungi pilaba asüba mapang ya kanga dang tako lir. Majangshirtemibo aiben ibaji mangatettsü akok, saka shirnoki tasüba ajangshia lir, rongjemba, temulung zürepba, temulung shirangbaji tulu lir, tamang tiaji kanga dang tulu. Ano maneni dang old age, tantsür tambur akümba mapang tamang tia ya, temulungjangbo aki ama dang, saka tain akümer asünung, alishi nung mokokmin tali, nguya ngushiba tali, tunübai moteter, chinüba mechiteter, temulung zürepba, temulung shirangba, tebilemba ajak matalokteter ta asüba tantsür tambur akümdang, temulungjang nung tamang tia agi menepa aliba tema lir. Ano makamai tia nung tamang ya ulura lir. Iba mapang nung sensa masatsüba, mesüra bangla makamai ta asünung, mapang ajak nung aputsüsa kümer, mapang ajak nung meshitsüsa kümer, tangari ni angudang ya, tanü kechi meshitsüba, tanü koda kechi aputsüba ta bilema litsü ta akba, mesüra bangla item shisa pulu tamang agi süngra aliba. Aika dang asenok tia tensa tamangji asenoki aika dang jembir mejembima ajangshia arur. Saka asenok ajaki kanga dang iba ya angatettsübaji, saka item ya kodang ajurudir, Tsüngrem kü den lir. Aser Pauli Philippi tapu 1 tukong 21 nung, pa iba tamang tian ajurudang, kü taküm ali tashi Khrista atema alitsü ta pai amangtepba. Aser asen ya iba amaji Tsüngrem kü den lira, kü taküm Khrista atema lir ta asenoki kodang amangtetir, asen takümji iba amangtepba jagi, asen takümji Tsüngremi anishidar, Tsüngremi control südar ta metettsü. Kechiyong Tsüngremi kechi tia südir sang bentettsü, aser item tia nung asenok tamajungba nung metsükdaktsütsü, Tsüngremi asenok nem tashi agütsür. Tang iba tia tensa asenoki koba wara tamajung tensa mapang asenoki ajangshia lir. Aser iba mapang nung aikati tetsübuba jenti liaka, aikati Tsüngrem temeim mapa inyakba kuli asüba aika angudang kanga pelar. Aser item rongnung ni ano kar ibaji lemsaner. Tang COVID mapang asenok ajak tsübuba aser kanga dang kümdanga asenoki mashi senzü sembonga nüngdak makaba nungbo senzü sembonga masür. Aser yamaji tangara asen dangi arubaji asenoki arendaka alidang, saka karbo tetsübu tia nung aliyonga Tsüngrem mapa inyakba bilemdangdi, asen arogo nunga Tsüngrem tenzükertem aser department balala nung tenzüker tenzükla, mapang balala nung asenok dangi, asenokbo tsübu süta lir saka tetsübu aika dang liaka parnoki mapang balala nung Tsüngrem osang bener asen dangi arur, asen chirnurtem bushia arur. Media ajanga Tsüngrem o lemsateper. Aser iba ya teyarir kar lir, teinyaker lir. Item ajak ajanga tanü asenok den Tsüngrem o asenok nem, Tsüngrem o asenok senepdaktsütsü, asenok ajungshitsü, iba ama ya lemsateper. Ano, temeim mapa inyakba, yariba, kümbo agütsüogo, kümbo lemsatepogo yariogo ta lakteta makümi, mapang ajak nung teka sala yariba. Mesüra bangla iba mapang tia tensa tetsübutsü mapang nung, kibong aika nung lendong ataloker, tasüba ataloker, timtem balala ajangshir. Tetsübutsü liaka government SOP kechi melar, item ajak bener, temulung züreba lir, timtema alir, shisa pulu alir den, mulung süngzükdakja ajungshiba purtema aika dang lir. Itemji angudang, aya, ya kanga dang sacrifice tulua, Tsüngrem temeim yamai angatettsü ta kanga dang temulungjia Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Tsüngrem temeim angateta aliba kidang, tetsübutsü liaka, pa la atemaja kanga dang tetsübutsü, tangarja tetsübutsü liaka, kar danga tanela nung temoatsü mera bangla, kar danga tanela aser shi nung tashi idaktsütsü meshi nung, item ajakji inyaker. Ano aika, asenok iba tensa tia mapang tamajung nung, asenok aikati iba tamang ajanga, ozü kibongi aji sütetogo, aji inyakogo, aji kokteta arur, Tsüngrem lir ta, amangteta lir ta, lemsatepba, ashiba osang balala angashidang, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga bilemer, aser yamaji asenok ajak iba amaji dang ano, koda asenoki iba aküm lir nung jajadang, kechi tia tensa tamang liaka iba amaji asenoki aotsübaji merangtsüla. Saka ano kar danga tia tensa agi tonger, kongshia toker, ojanga makaka ta lira bangla, yamaji masü ni, asenok tia tensa victim makümtsüla. Tia tensai tepseter timtemdaktsürji ni masütsüla, na masütsüla. Saka Yisu den tia tensa takoker taküm kaka asenokji asütsüla. Anungji asenok ajaki kanga dang kümdanga, kechi tia mapang nung lidir liaka kümdanga, aser item ajakji Tsüngrem tenerbo, Yisu Khrista asenok den lirbo ajak takokba lir ta amanga, asenoki ano jajayonga aotsübaji merangdi ni ta iba Tsüngrem o jagi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni dang moajang. Asenok den sarasademer. Onok dang tetidang meima aliba Kibur taküm Tsüngrem, nü tulu asoshi onoki maneni dang nenem tenüngsang agütsür. Yamaji koba nü tulu ajanga onok nem tayongzükba agütsüogo. Onok taküm nung tia balala, tensa balala, aika dang onoki ajangdanga arur aser aotsü, jajatsü. Saka item ajak ajangshidang onoki Kibuba Tsüngrem, tasü ita, item tia jagi mokokdaktsü, onoki maneni dang nai mulungba ama, iba mapang ya ni na meimtsü mapanga ta angateta onoki maneni tasü ita, item ajak kokteta aliba taküm kaka onok asütsüsa, Tsüngremi tashi tasen taochi maneni dang agüjang ni ta, Yisu dang mepishia sarasademer saka Oba, nai mulungba madang sang. Amen.